pažnju našem domaćinu, selu, seljaku, poljoprivredi našoj, kao, kako je Bogoljub rekao, našoj najvećoj fabrici bez krova, a koja sada, eto, još malo pa je pod korovom i ne daj Bože da bude napuštena, kako kaže Dragan, ali neće biti, jer smo mi tu da to promenimo i da stvorimo Srbiju kao zemlju koja će biti najveći izvoznik hrane na Balkanu, jer mi imamo te potencijale i to možemo da učinimo. Imamo, hvala Bogu, radne ljude koji to mogu da urade, a imamo i potencijala prirodnih resurse koji su Bogom dani. Svakako bih pomenula to da ću ja kao predsjednik države zaustaviti rasprodaju zemlje srpske, jer danas se zemlja u Srbiji, pre svega u Vojvodini, prodaje za 15% tržišne vrednosti, pa je sada 400.000 hektara obradivog zemljišta u Srbiji u rukama nekolicine ljudi. I to onih koji se ne bave poljoprivredom, niti imaju nameru da to zemljište pretvore u plodno zemljište. Dobrodošli na osnivačku skupštinu organizacije žena Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić za Srbiju. Treba više žena da uđe u politiku, naravno one koje su sposobne, koje su moćne, koje su pametne, koje su strpljive i koje imaju smisla za to. I na poziv našeg naroda i naše države, Bog sve vidi. Mi ne mogasmo da ostanemo gluhi, nemi i slepi, pa da se ne odazovemo i ne priteknemo u pomoć i damo ono što najbolje imamo, a to je naša kandidatkinja Milanka Mara Karić. Da damo podršku našoj predsjednici, budućoj gospođi Milanki Karić, i da je podržimo svojom ljubavlju i energijom, pomoći ćemo joj u izbornoj kampanji i nadamo se da će ona dobiti pobjedu jer je zaslužila. Mi žene Pokreta snaga Srbije dogovorili smo se da radimo zajedno sa našim kolegama, samo da im malo skrenemo pažnju, da nam treba malo više prostora, hoćemo više, jer možemo više. Dokaz tome je gospođa Milanka Mara Karić. Ovog puta, dragi kolege, mi vas vodimo u pobedu. Čast da stojim pred vama, da vas pozdravim i da vam kažem da sam ja hrabro, ne želeći naravno ni energije ni ljubavi, a hrabrosti imam, onoliko koliko je potrebno, stala na crtu svim onim muškarcima da ih pobedim naravno na ovim izborima. Vi znate, a i naši muškarci znaju, da mi jesmo jedna tradicionalna zemlja i tradicionalni narod i da smo sačuvali svoju tradiciju, hvala Bogu, ali da smo prevazišli one patrijarhalne zablude naše da je ženi mesto samo u kući. Ja sam sigurna da vi svi, to jest sve vi, delite moje mišljenje, a i ovi naši muškarci, da je ženama mesto također i u politici i u vlasti i da žene moraju biti aktivne u politici, ali pre svega na izborima, jer se na izborima odlučuje o budućnosti naše dece, o budućnosti našeg potomstva. Ako budemo mi odlučivale, naše potomstvo, naša deca će imati budućnost. Ko će bolje da brine o deci, omladini, roditeljima,
od žene, majke, supruge, sestre, kćerke, bake. Niko naravno. Mi smo te koje smo stup porodice. Porodica stoji na nama, a samim tim i ova država, jer su žene te koje su uspjele da sačuvaju porodicu pre svega u ovim teškim vremenima, a samim tim i našu državu Srbiju. Srbija je ogruzla u politikanstvo. Politika se uvukla u naš posao, u naše kuće, u nas i sve oko nas. Politika mora da stvara preduslove za život u kome će svi imati jednake šanse, u kome ćemo svi pred zakonom biti jednaki i imati ista prava. Zašto sam protiv ovakve diktature politike? Protiv toga da politika bude dominantna u svim sferama društvenog života. Protiv feudalizacije Srbije od strane političkih partija. Protiv toga da partijska pripadnost bude glavno merilo kadrovske politike u Srbiji. Protiv toga da politika bude regulator i arbitar svih događanja u Srbiji. Posjećam vas da je samo 30% birača među političkim partijama. A šta je sa ostalih 87% birača? Koliko tu pameti, sposobnosti, kompetentnosti ima kod ljudi koji ne mogu da budu na funkcijama i da ih obavljaju bolje nego što bi to radili partijski vojnici? Kako je to snaga koja nije iskorišćena? Kamo sreće kad bi u ovoj zemlji vladala koalicija pameti, kada bi vizionarstvo, sposobnost, kompetentnost bio glavni kriterijum za postavljanje na ključne pozicije od kojih zavisi budućnost i razvoj Srbije, a ne kao sada pripadnost političkoj partiji. Nekada smo imali jednopartijsku državu, sada su nam državu uzele 2-3 stranke. Mi smo protiv toga i zato smo nepoželjni. U tom smislu oni sa leva su isti kao i oni sa desna i oni u političkom centru. Zato smo mi opozicija ovakvoj političkoj stvarnosti u Srbiji. Naši birači su svi nezadovoljni građani jer izražavaju iste stavove kao i mi, jer se i njima neka prava uskraćuju baš kao i nama, jer žele promjene koje mi nudimo, jer imaju preča posla od politike, jer su mnogi od njih sposobniji od onih koji ih vode, jer nisu zaboravili šta je Srbija želela, a dokle je stigla. Žena, majka, obrazovana, razborita, prijatnog izgleda, elegantna u svakom pogledu, persona za divljenje, takva je Milanka, prava Srpkinja. Verujem u Milanku Karić zbog toga što je majka, verujem u Milanku Karić zbog toga što je poslovna žena, zato što je predsjednik fondacije. Verujem u nju zato što je ceo život bila možda ključni faktor uspeha svoga supruga i verujem u Milanku Karić zbog toga što lično osjećam da me nikad ne bi prevarila. Nikad. Da li ima neko da stavi neku manu, gospođi Karić, pod prisutnih? Ja mislim da nema mana. Gospođa Karić, i kao diplomirani pravnik, kao supruga jednog uspešnog čoveka, izrasla u jednoj čestitoj patrijarhalnoj kući, razvija neke lepe osobine koje postoje u našoj porodici i kao majka je uspešna majka. To je veoma važno kao primjer drugima da prepoznaju i identifikuju se sa takvim predsjedničkim kandidatom. Kao osoba imala je priliku da se sretne sa većinom vodećih državnika ovoga sveta i da njoj politika nije strana. Naprotiv, ona jedino u politici nije dobila punu našu podršku da se još aktivnije iskaže. Ja očekujem da će ovi izbori koji su pred nama biti jedan trenutak kada ćemo razmisliti da li stalno sa istim igračima ili imamo šanse da neki novi započnu i dovrše ovu Srbiju koja je nedovršena država, koja nedostaje još mnogo reformi, koja nedostaje drugačiji makroekonomski model, koja pre svega nedostaje drugačiji odnos prema porodici i pre svega jedan drugačiji odnos prema ženi. Meni je 57 godina, pustio sam suzu kad je majka umrla, kad je sin pošao u vojsku i kada sam vas video na Binu da ste se pojavili, ima je srce zagralo, onda nikada nisam doživao, nikada ne doživao. Najbolje, da živite.